Gönül feryadı Safiye Kaybulayevanıñ şimdi sızğan resimi böyle adlana. Mında temiz ses ve parlaq fikirler aks olunğan. Я не рисую карандашом, я рисую сразу красками. То есть это внутренний мой мир, и я сразу отражаю его как бы на тканях. В общем. O bir resimge 2 aftadan bir ayğace vaqıt masraf ete. Bazıda ressam birden eki resim yarata. Men öyle duyğularımı aks etem, dep ayta Safiye hanım. Safiye hanım sanatnı balalıqtan seve. O, 1992 senesi Samarkand şeerinde mimarlıq qurucılıq universitetini bitirdi. Amma öz istidatını tek 11 yıldan soñ yerine ketire bildi. Ездила она к папиной двоюродной сестре в Питер, и она ее это самое, подструнила и сказала: ты, говорит, кончила архитектурный институт, время, говорит, зря не проводи. Давай, говорит, вкладывай все в это искусство. Safiye Kaybulayeva erte aqayğa çıqtı ve üç bala taptı. O vaqıtları sanatnen oğraşmağa çare yoq edi. Bala-çağa, ev işleri. 94 senesi ise facia yüz berdi. Evleri yandı. Er şey yanıp ketti. Soñ ayırılıq ve ayatnıñ yañı saifesi. Safiye hanım maddiy vaziyetini yahşılatmaq içün Sankt-Peterburg şeerine çalışmağa kete. Anda o özüniñ birinci resimini icat ete. Я очень скучала по Крыму. Для меня, вот вы знаете, я приехала в Петербург, и я не поняла, куда я приехала. То есть у меня была такая ностальгия по Крыму, и я даже передать вам не могу. Basma, boya ve fırçılarnı alıp, Safiye hanım resim sızıp başlay. Когда я начинаю рисовать, у меня определенное какое-то чувство появляется. То есть я не всегда могу сесть за картиной, не всегда могу взять кисть в руки и рисовать. Для этого нужно особое состояние души. O, Sankt-Peterburg şeerinde keçirgen 2019 senesini hatırlap qalacaq. Çünki yanında bir yaqın adam yoq. Balalarını da pek sağına edi. Onı tek bir şey qurtara edi: resim yapmaq. O er şeyni aks etmege tırışa edi. Safiye hanım ayatınıñ er bir anını resimge keçirmege tırışa edi. Bugünki künde onıñ kollektsiyasında 50-den ziyade resimi bar. Должна полностью как бы раскрыть себя, тогда действительно твое эмоциональное состояние, оно приходит в норму. То есть когда только после того, как выливается оно как бы все в этой картины. Ressam özgün iş usulını da saylap aldı. O obrazlarnı sadeleştire, öz duyğularını abstraktsiya ve animatsiyanen aks ete. Bu resimini ise o pek hasta olğanda yazğan edi. Nevbetteki ameliyattan soñ fırçısını alıp, resimde bedeniniñ çeşit qısımlarını sızdı. Böyle etip o özüniñ em ahlâqiy, em beden ağırlığından qurtarmağa istegen edi. И когда я начала эту картину рисовать, она у меня, вы знаете, прям сама, вот прям кисть как будто бы шла, сама писала эту картину. Resim icat etmek ucuz sanat degil. Amma Safiye hanım öz eserlerini satmağa istemey. Aytqanına köre, resimlerde onıñ ayatı aks olunğandır. Safiye Şukurova, Sevilya Memetova, Denis Tищенко. Millet içün Saq rayonı.